Meng langtha yo, langtha, langtha, langtha. Ekdom vo so nangchopi-etlo laso. Ke bi ok ta choche, phak ok ta choche. Hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another new vlog. So, pini a-vlogs ke neli non arni kangsam si pangchengpon, lapen nelitum along ke ingsam ik-olo, nanglitum along ingsam ma ingsamse ma mo comment box along than pachini pon-ik tha de. So, pini recipe neli nangthan nangchi-share pon-ik pu abang ke lalo hedi, recipe abang ke bi ok pen doi kosonsi selam pon-ik ma pu hedi. So, neli ta hedi, neli channel along ke first time lang la doi pen bi ok kachoselam ponji pu hedi. Lasi non abang ke bi ok pen doi abang si selam po, kosonson ke cheselam-i, keselam-i abang hedi. Chinipinlo bonsita selam dampo, nanglitum ta lapu le nanglangdun-ik bom ma. Theklonglong ma didi abang keselam ta doi pen keselam ponpo hedi. So neli abang ke bokbok pen piyaj lason pen abang ke keselam ke dolo he, ketun abang ke. Sita non abang ke doi pen abang ke non si first time lang ketun ponji. So start nang ante de. Doi abang ne dak kitchen room along si bikok hedi, dak si do. Jo lake doi. Athak le haran abang enchen pu hedi. Asapso enchot po, ok ta kom hek mati. So non labang ponpo ho. Meng langtha yo, langtha, langtha, langtha. Ekdom vo so nangchopi-etlo laso meng te amek nangdai lorji. So, hello everyone, non abang ke ok abang le selam ponlo nang, lasi kopipi ason abang ke jok ni hedi. Lale sik dang pon thulo nang de ho. Okay, abi lan me jo. Ji so ya. Parke dak bokbok pinpo, la alu theni pidun hedi. Ke la piyaj, harsun ke-er lo, la ingti tharmit, ke la long elaichi, gulmoris, la harsun anso ketok tang, anke la do-an ke masala, so masala ave pulote bi ok ketun ke di ekdom minus lo kechonoji hedi. Lasi non abang ke la do-an masala ta neli daksi mix un-etpo. Lapen non abang ke hala ke harsun ke-er chet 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 pu kelem ni dolang. Lasi non abang ke neli hala le pon lang ho de. Lapen non abang ke ok abang ke la me mati di ji so eh. Athe hem non lom ke netum det, netum ta abang ave Kolkata dam en mati di. Amatsi hem ke la-an me ok ne pen ser apuchot mati chui, ser pen angku ta choche. Lapen tina pen talin tun ta choche, bi ok ta hem tun ke bi ok ta choche. Phak ok ta choche po, okorjang atum latum ke di. Alu na tenglo latum ke chocheche. Amatsi non abang ke netum banghini met ke la-an me ta choklo mati di. Mane tumi van chom ya le di ok abang, amatsi asapso thak chom le di. Amatsi non abang ke neli lasi selam ponpo pulo, si sik dang pon bom lang ho de. Anke dak abang si la tina pen talin abang ketun pi han abang dak do ho. Ke bokbok si kepeso. Mathane ok pipe. Netum ke ok choji. Netum ke ok choji sita latum aphan ke ok pachochelo. Ok pipelo than ke. Lasi netum la bokbok si paso pichotpo pu ya le la than ke. Ei, nangthan ok pipelo de. Chokbo. Bokbok pen methung paso pichotpo de. O, muda nangthak thele yo. Ke lake. Bokbok pangjir pon-et lang ho. Latum ke ok achoche me didi. Bi ok ta choche, phak ok ta choche, lasi la than ke la bokbok pen methu si paso pipo pulo. Netum abang ok chopo, chepare me-opo ke la than abang ke pipon pelo. Bi ok ta. Pangjir chet nang sita. Lapen non abang doi abang le lang pon thu nang. Mix nang de. Dak abang oi dak nangpaklang ho. Oh, lake doi lo yo. Hem osomar atum gakhir junje de ma, doi cheplang de le di, lasi la doi pen bi ok si selam-i pu ne nangpulo mati di. So lalo doi ke, doi doi, ok ko-an ma kekom di la, doi abang la-an si ne kom thu. Pen non adun thupinpo, lake harsun anso ketok tang, paste di. Pindetpo. Kita pidun thuji tharmit, tharmit akong song jot hap nangpo. Tharmit. Mo to angkung lang choklang. Anke ako adun pidun thupo. Bidi kedo, lake keso abang lo. Yang pidun thupo garam masala. Lake jeera do. Lake dhania do. Lake meat masala. Lake color aphan bidi kedo. Lang cholong ke. Ke pidun lang. Oh. Labang chitini lake long elaichi, dalchini, ada gulmoris lang ke pidun lang ke. So, nangtuan ta mix pame nang pakai. Oh, ji so. Lapen non abang ke la osomar aphan ketun pi han do mati di, la bokbok hedi. Latum aphan menthu pen kali he. Menam abang ok chopo, osomar aphan abang ke ok pipe pule upo mati di. Lasi la than ok do. Tove ok thani dolang, lake latum apharman lo. Resina pen Ruptalin apharman lo labangke. Ke netum abangke la bi-ok si chokok le di, latum bi-ok kachoche osomar ta hedi. Bi-ok kachoche, ha-ok kachoche. La aphrang dihut atum ke ajat la ok kacho. Mane netum kopi pi ma cho hedi, sota nangchodun. Lapen non latum abangke sepik ho. La harson aso jokpi chom nang. Lason netum ke modern ta kali, simple hedi. Anke dak pidun la, nempo pidun nang hedi, chomepik lo ke nangtum ta lason chochelang la choselam ik tha. La bokbok hedi paso-e nangpo, anke jangthu pi nangde sita de. Jangthu bang pi nangne lo, bokbok paso-e noi, pangjir-e noi, harson aso jok anke ok jok lo anke nempo. Krishna. Sono neli pase ang karna men en lo veng nangpo. Pen arklok alo mati di, abang neli la nempo abang jok ponpo. An ma arklok boblo, la nempo jok pondet nang. Anke la han. Ini ok ke fry tang mati di, ke men tanglo. La bokbok an pachi mix keme nang, anparke dak abarek jok aso jok nang. Anke kemen lo han abangke. Lapu abang ta bi-ok ta tun ponbok lo jo. Anke hi dang lo. So, tun nang ante. Lang asapso jo, lang, lake pathep, asapso pathep chot ko, kukel hedi. A-ok abang melo mati di, asap lang pathep chot nang, athe gravy do nai, belek ke tuntelo, dali ta tuntelo, dali choselet ong. Si la lang asapso pathep chot nang, anparke men lo han. Lapen la gravy ke pado nang, lapen lake vorek jok aso jok prepo, ekdom ani mepik lo anparke. Chomeji ne, chonoji ne, neli ke chomra ateng chomesen lo hedi, lasi mo. Ke laso abang chomat abang chome tong ai than ne, chono tong ai than ne, labang chini detlo. Aoji so en matun ta tulo sile jo. Pen non abangke finally nelitum non an cho-ikpo pulo hedi. Dak chopo. Lahelo han lake jo, dali chatta bi pulo ke simple. Ke gravy lo ke jo. Dali alar ke lalo. La alu ethe, theni pidun mati. Lalo. Ke birik achar. So birik achar chomepik jo. Jo, hanjang amu si bipon. Lapen kaprek ahan jat ta han ta ripon pedetlo, la ok si asapso gravy padolo hedi, amatsi lasi choponpo pulo. Dali ta ko-an si chopo mati di. Lapen ahan a-color langme ma langno ma neliphan mo comment box along than pachini tha. Neliphan ke ekdom mepik anlo ahan color abang hedi, ning chedokpik anlo. Bang nangrore me nang cherore pu jat hedi. So non abangke nelitum cholang. Dei, kadokave aphan ta nanglitum ta lason choselam ik tha. Lapen pini athali abangke lalo jo. Karbi athali tong pu ne ba Bengali thali pu tong pu ne ajale punon, lake ne an kecho athali lo, ne kasu lo, dak harson ke-er do, anke nimu ta ephlak enponlo, lapen ingti ta pon pronlo, la ok gravy pensi choponpo pulo hedi. Lapen alu ke son athan akethe, mane ipum alu enlo, aphur ethe lo, angbong phlak dak ya le di. Paphirson hine detlo, anke ingjir detlo mati. Pen non abangke ingti pensi choponpo pulo. Dei ante an cho-ik lang. Lapen non ahan abang ta hedi, chotang thailo nelitum, lasi non abangke chomesen. Doi do-edet do-o sote chomesenji hedi, non abangke adoi abang asapso vet mati di. Lasi mo adoi do-o ahut abang ta hedi, lason choselam ik lang. Chomesen. Lasi nanglitum ta choselam ik tha, lason doi pen bi-ok hedi. Nelitum ta chochepin lang, so pini first time lake cho, chomesen. Lasi nangthan nangsi share ponlo. To tangte kadokave aphan ta dome thakme, ajo keme dei ho. Good night. Bye bye.